Hello friends, welcome back to my YouTube channel Karbi Pi Content. Oh, neli ta hedi non jo, don marli atum sai hem chedam bomlo. Akhai lo do pusitame hedi. Sung-o akhai lo do hedi jo. Kam hem chedam nangkok. Kam nangsi itum cheklem klem apot hedi pusa ta longle don marli atum. Ha, nephi ta hedi bang ke bang sese lo. College dun ason lo. School achedun thulo neli ke non dei. Kam ta chongda nangkok mati di, kam ta chongda deta henlo, epok dokok, epok ajoine. Lasi jo, ne company paklang ponpo dei, nelitum ako, koson son sida kam keklem ma dei, don marli. Na tovar lake, lapu kesui lo. Do-o company hedi, jo lahai ta anta lo sami lake, di dak nelitum klemkle dak ke. Oh, la-an si keklem jo. Jo bang. Kevang sese lo hem ta kok. Kadokave lo. Lahai along anta company angse lo, nelitum kam keklem company angse lo, don marli atum. Ha. Lasi hedi. Lang kami jo. Hem ta kok sese lo, lahai atum anta hem ta kok lo atum ke. Along kaprek company he, company do mati di, pare lasi lo. Mir ta idun dun jo. Itum company ke khuli ne khuli le ne hede. Nangpaklang ponpo, nanglangdun bom oi lapu don marli atum nanglitum. Atum nanglangdun bomlo pute tame hedi video kaponai hedi interesting pipo mate ning sampikpo, ake tame bonai ponthu vekpo. Dei. Jo, ladak ta lo jo. La pisi training center ta ho dak ke dei. Don marli atum. Ngram-o jo. Lahai lo itum company ke. Ngram-o. O khuli le lang ni konching mari di manta. Jo, khuli le lang ho la bon klak khuli le lang. Ta va apor lo anta neli ke vang di. Oh. La canteen jo ama ke. Na ke chitum han ani, ha ani tun pipi adim lo. Puro dei. Theklonglo ke di don marli atum, nelitum company pusitame hedi neli ta nangle-etlo non, lasi hedi angsong chedampo. Lasi kam sai hem chedampo, sai cheklempo pulo lasi hedi. Nanglitum tame thakme kardom.